ʻIa nehenehe teie vāhi e riro ananahi e vāhi nō te faʻahoturaʻa te parau nō te roro uira, te parau nō te natirara, te parau nō te pataraʻa hōhoʻa. Inaha tē vai ra Tino TV, tāpiri noa mai teie fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī Kanea. Mai tei niʻa noa atu i tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV, te haʻamauraʻahia teie fare haʻapiʻiraʻa mātāmua roa nō te mau tōroʻa rau, niʻa hoʻi i te roro uira, Kanea tōna iʻoa, ʻāvarihia i te pae poʻipoʻi nei te peretiteni, Moetai Brotherson. Teie atoʻa rururaʻa e faʻanahohia ra i te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia i Popora, te 16 e tae atu i te 20 nō Tetepa, hau i te 700 rahiraʻa taʻata, te nūnaʻa i te mau motu, te nūnaʻa atoʻa ra i te aru tei māreva te mau tumu parau i tāpeʻahia. Tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie pō, peretiteni rau o teie nei ʻĒtārētia, Clément Clark Tefau. Tā tātou ia e fāriʻi mai i roto i tā tātou veʻa. Parau atoʻa o te tūʻaro, te haʻaponaponaraʻa i te tūʻaro hau hoʻi ia e te parau hoʻi ra, te haʻaponaponaraʻa i te tino hau i te 30 rahiraʻa o rātou, tītau ra i teie nei tiʻaraʻa ʻaito, ananahi pō i Manuiti Paea, e tupu ai teie tataʻuraʻa. Nā Poreiha fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, parau ʻoaʻoa nā tātou, parau ʻoaʻoa hoʻi ra nō te nūnaʻa Nūvavau, i mua hoʻi ia i te matara faʻahauraʻa o teie nei fare hoʻoraʻa rāʻau i teie monirē nei, fatuhia ra e teie nei taote Teano Cogent, i roto hoʻi i te mau parau ʻāpī, teie hepetoma nei, ʻua tere atu te peretiteni Moetai Brotherson, nō te haʻapāpūraʻa i teie nei tumu parau, e i te pae poʻipoʻi nei te manaʻo ʻoaʻoa ia o te huiraʻatira, tāmau i te mau haʻapāpūraʻa, te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Jessica Doucet. Maha matahiti tō te ʻutuāfare Cogent tautoʻo noa raʻa i tāna fare hoʻoraʻa rāʻau i Nunuʻe. Noa atu ā ia te mau hororaʻa i mua i te ture. Monirē, ʻua matara faʻahou ā ʻoia. Teie e ʻoaʻoahia nei te nūnaʻa Nūvavau. Faʻanahoraʻa rahi. Surtout terā mau feiā faʻaʻere ʻanau, mea ātea. ʻAita e pereʻoʻo. Manaʻo nei vau mea maitaʻi, e piti hoʻi paʻi fare mea rāʻau, nō tātou, e 12,000 taʻata tō niʻa i te fenua. E mea fānaʻo ia, te mea e te fare rāʻau, e te mea rātou haere nei e te pae, ʻoaʻoa mai rātou. Te ʻōpani hopeʻaraʻahia te fare Te Ora i te hopeʻa ʻāvaʻe Tenuare, vaʻu ʻāvaʻe i muri mai, tē hoʻi faʻahou nei te fatu e tāna nā rave ʻohipa e pae, i niʻa i tā rātou ʻohipa. Hyper heureux, hyper reconnaissant du gouvernement, de Tē nā ʻō nei ʻo Flore, hoa here nō Teano Cogent. Tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te faʻaotiraʻa i te haʻamāuruuru nei te faʻatereraʻa fenua i te peretiteni Moetai. Noa atu ā te mau tāfifiraʻa, ʻaita rātou i haʻaparuparu, ʻua faʻaitoito, parau mau, ʻaita i ʻōhie, i te ʻāpeʻeraʻa i tā rātou mau rave ʻohipa i te mau ʻāvaʻe i maʻiri, ʻaita atoʻa rātou i pāpū e matara ānei, e ʻaore rā, e ʻita. C'est vrai qu'on savait pas si on allait pouvoir réouvrir ou pas. ʻĀvaʻe ʻēperēra, ʻua māʻiti te mau mero nō Tarahoʻi i te ture fenua, nō te haʻamauraʻa i te hōʻē fare hoʻoraʻa rāʻau, tā te fatu i ani ai te parau faʻatiʻa, ʻua fāriʻi, e ʻua piaroahia i roto i te veʻa a te hau. Terā mai nō te tuhaʻa o te, ʻa hoʻi mai tātou i te fenua nei i Kanea, fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa mātāmua roa teie nō te haʻafaufaʻaraʻa hoʻi, parau te roro uira ʻaore rā te tahua natirara, i te pae poʻipoʻi nei te ʻiritiraʻahia, 30 tiʻahapa rahiraʻa mau piahi, i roto i te matahiti mātāmua, te mau parau faʻaineinehia mai Mere Teato, Valentine Vassel. Matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa Kanea, teie poʻipoʻi i niʻa i te tahua Tino TV. 37 piahi tei tāpaʻo ia rātou nō nā matahiti e toru e haerehia atu. Te fā o teie ʻōpuaraʻa te pū CNAM, turuhia e te hau nui e te hau fenua, ʻia hotu atu ā te ʻohipa i te fenua, nā roto i te rāveʻa o te natirara. ʻUa hinaʻaro ʻē nā vau e haʻapiʻi i te ʻohipa 3D, ʻua au roa nāʻu te ʻohipa i niʻa i te mātini roro uira, i tōʻu ʻiteraʻa te faʻanahoraʻa Kanea ʻaita roa vau i haʻataere, ʻua tāpaʻo vau iāʻu. ʻUa haʻamata na vau i te patu i te tahi ʻōpuaraʻa, tē tiʻaturi nei au ē, e manuia mai i muri i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia i Kanea. I roto i terā haʻuti, e faʻaō atu vau te mau ʻāʻamu o te fenua. Mai te parau o nā toparaʻa pape e toru i Tiʻarei, te haʻari. I tōʻu manaʻo e mea faʻahiahia e haʻafaufaʻa te hiroʻa tumu māʻohi nō te uʻi ʻāpī i ʻō nei e i te ara. Teie tōroʻa tā rātou e haere mai ʻa haʻapiʻi i ʻō nei, Te reira te tahi tōroʻa e muri mai, nehenehe rātou e rave te ʻohipa i ʻō nei, i niʻa i te tua o tō rātou fenua, e hoʻo tā rātou ʻaravihi, tā rātou ʻite i roto i te ao tāʻatoʻa. Ono ʻorometua tē hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa, tātaʻitahi tāna tuhaʻa haʻapiʻiraʻa i niʻa ānei i te paturaʻa i roto i te mātini, te tāpaʻopaʻoraʻa, te taʻi, e te hōhoʻa. Nā Evans Ball e tīaʻau te tereraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa, ʻia au te aniraʻa a te faʻatere o te CNAM, Peter Mull. E ʻōpuaraʻa huru rahi teie tāʻu e faʻahiahia nei. ʻAita roa atu vau e haʻaparuparu. ʻUa tītau vau i te feiā ʻaravihi i te pae o te ʻohipa roro uira nō te fenua, nō te rohi ʻāmui, nō te turu pāpū mai iāʻu, nō te patu i te hōʻē tāpura haʻapiʻiraʻa pāpū, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu i teie mahana, toe noa ra i te haʻamata roa raʻa i te haʻapiʻiraʻa. On a hâte de commencer, quoi. 13 noa pārahiraʻa tē toe ra nō te mau piahi e tītau nei i te haʻapiʻiraʻa. Piti hepetoma nō te tāpaʻo ia rātou, hou ʻa ʻōpani roa atu ai. ʻA monirē nei e haʻamata ai te haʻapiʻiraʻa mātāmua roa nō teie mau piahi. Terā mai te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, te pātoʻaraʻa o te nuʻu, ʻua faʻanaho atoʻa te pū RSM te maharaʻa o tāna pupu ʻohipa, mau taureʻa tauturu teie, hau hoʻi te 40 rahiraʻa o rātou mau taureʻa, tē haere noa ra i te haʻapiʻiraʻa e te tautoʻoraʻa, nā roto i te rāveʻa, ʻia manuia i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa haʻapāpūraʻa huru atu, Esther Parot-Cordet. Repos. Allez, taisez-vous, écoutez-moi. Mahana ʻōroʻa mātāmua roa teie nō teie mau taureʻa, ʻua haʻamata aʻena te mau faʻehau i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Gauche. Ah, il y a un quart de tour à gauche, c'est là où vous avez le pouce à droite, les gars. ʻUa ineine roa teie mau taureʻa nō roto mai e maha fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e ora i te arataʻiraʻa te nuʻu nō te taui i au te mau taureʻa tahito i tō rātou oraraʻa. ʻUa taui roa vau i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua iti mai te fifi, ʻaita vau e faʻatō faʻahou nei. Bienvenue dans ce groupe des volontaires jeunes cadets. Je vous promets de vous montrer que vous êtes capable de réussir. Tītau i te hōʻē parau tūʻite, haere tiʻi i te hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa moemoeāhia, māʻimi i te hōʻē aveiʻa pāpū, te mea ia e tiʻaturihia ra i teie mau taureʻa e fifi nei i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Dans ma classe, c'est que des personnes qui perdent. I roto i tāʻu piha, tē vai nei te mau piahi faʻahuehue, ʻaita vau e nehenehe faʻahou e ʻohipa. E topa roa tāʻu mau nota ʻia faʻahuehue anaʻe rātou, nō reira vau i haere mai ai i ʻō nei. C'est pour ça que j'ai voulu venir ici. Bah déjà, on va leur redonner. E hōroʻa mātou i te tiʻaturiraʻa, faʻaʻite ia rātou e nehenehe atoʻa rātou e faʻatupu i te mau ʻohipa rarahi nā roto i te tūʻaro, te arataʻiraʻa a te mau faʻehau. Haʻapiʻi mātou i te auhoaraʻa, e nā roto i te autaeaʻeraʻa, e taʻahiraʻa pāpū teie nō te haere roa i te pae hopeʻa o te hōʻē tūʻaro. Faʻaʻite ia rātou, nehenehe atoʻa tā rātou e rave i te mau ʻohipa ruperupe mau. ʻUa naʻehia maha matahiti tō te RSMA e tō te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa, arataʻi noa raʻa i teie mau piahi i te mau hopeʻa hepetoma e te mau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e tē manuia nei teie mau piahi. On a fait les retours. ʻIa au tā mātou i tāpeʻa mai nā matahiti e toru o teie faʻanahoraʻa, 90 i niʻa i te hānere o te feiā ʻāpī tei ʻore i faʻatau e haʻapae tā rātou haʻapiʻiraʻa. ʻUa tītau rātou i te mau parau tūʻite, e ʻua noaʻa atoʻa tā rātou ʻohipa. Le général Bruno Louis Fer. I Tautira teie mau taureʻa e fārerei ai i teie monirē, e pūhapa rātou nā muri i te mau faʻehau i te roaraʻa o te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Terā faʻaea nō tātou i roto i te ʻāua faʻehau nō ʻĀrue, ʻua tuʻurima atoʻa te raʻatira o te ipu RSMA i nā tiʻa e piti i te haʻapiʻiraʻa atoʻa, hōʻē ia parau faʻaau nō te faʻaʻohiparaʻa hoʻi i te mau rāveʻa a te nuʻu, faʻanahoraʻa ia i te hepetoma o te veʻa nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, tāpaʻohia i te ʻāvaʻe Māti nō te matahiti 2025, nā te mau faʻehau o te RSMA e faʻaineine i te mau ʻāfata veʻa, uta atu ai i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa e vai ra, nā te mau motu ātea o te fenua nei. Terā hoʻi mā, vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini i Popora, te rururaʻa ia te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, i reira e tupu atu ai te taiʻo mahana, 16, haere roa i te 20 nō te ʻāvaʻe Tetepa, hauriʻi i te 700 rahiraʻa o rātou, mai roto mai nā taʻamotu e pae tītau manihinihia, i niʻa i te tumu parau te maraʻaraʻa o te fāito o te miti, te huru o te reva, te taʻata atoʻa ra i mua i te reira, haʻapāpūraʻa hau roa atu Vaitiare Nauta, Esther Cuneo. ʻĀmui te mau tāvini o Te Autahi nō te Metia i Popora, ʻōpuaraʻa ferurihia e te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia ʻa maha matahiti teie nei. Te tumu, e fenua e faʻaʻohipa nei i te hōʻē mātini nō te taui i te miti ʻei pape mā, rāveʻa nō te faʻaineine atoʻa i te mau tāvini o te ʻĒtārētia i mua i te tauiuiraʻa o te reva e te maraʻaraʻa o te miti. E manaʻonaʻoraʻa rahi te reira, e parau mau, ʻaita mātou i ʻaravihi roa nō te mau rāveʻa e tano ʻia rave. Teie nei rā, Nehenehe e hinaʻarohia te tahi mau rima nō te faʻatupu, nō te tautururaʻa i te reira vāhi e tae noa atu i te taime. Nō reira, e ʻohipa ia nā mātou, nā tō te ʻĒtārētia, ʻia haʻaputu, ʻia faʻanaho, ʻia feruri, ʻia paraparau ia rātou, ʻia faʻaineine i te mau tino, ʻia nehenehe e faʻaō i roto i te tahi mau tāpura ʻohipa nō te tautururaʻa i niʻa i te parau tāʻu e ui mai nei. Roto i taua rururaʻa, ʻaita te mau tamariʻi i haʻamoʻehia, inaha hoʻi rātou te ananahi o tō tātou fenua, tītauhia e pūhara atoʻa ia rātou i teie mau fifi. Alors, nous sommes sur entretenu. E haʻa mātou i niʻa i te pārururaʻa i te mau hāmani maitaʻi a te Atua, nā hea ʻia riro mai e taʻata aupuru i te nātura, te tiʻaʻauraʻa i te mau pehu ānei, e ʻia ara i te mau haʻamāuʻaraʻa mai te faʻaʻohipa faufaʻa ʻore noa i te uiraʻa e te vai atu ra, e nā roto i teie mau rāveʻa atoʻa, e haʻapiʻi mātou i tā tātou mau uʻi ʻāpī. Cette formation aux plus jeunes. Nō teie taime, tē peʻapeʻa nei tō te ʻĒtārētia i te maraʻaraʻa o te miti i te pae Tuamotu mā, tā rātou rāveʻa te ʻimiraʻa ia i te mau tuhaʻa fenua e tano i te pae Matuita mā, nō te tauturu i teie huiraʻatira ʻia tupu noa atu te hōʻē fifi. Rā mai hoʻi mai te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini nō teie nei pō Peretiteni, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te tauraʻa mai. Peretiteni, 700 rahiraʻa taʻata, mea huru rahi terā taʻata e haere ra i te fenua Popora, pae o te faʻanahoraʻa, mea nāhea? ʻUa ʻōhie ʻoutou i te faʻaineine i terā ʻōpuaraʻa? Toru matahiti faʻaineineraʻa mai, i roto i te mahana nei, ʻua ineine. Vai ra te mau tōmite i faʻataʻahia nō te faʻaineineraʻa i te pūhaparaʻa, e tae noa atu i te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe, e parau nō te pahi o tāʻu ia hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi iā Tino, nō te faʻaʻōhie mai i teie faʻanahoraʻa. Tae noa atu i te tāvana, tō tātou tāvana iā Gaston Thomson, ʻo tei faʻaʻōhie mai i te mau faʻanahoraʻa ʻohipa, i roto i te, e toru matahiti i maʻiri, ʻua paraparau noa māua i roto i te niuniu, e ʻua fāriʻi mai ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia tīpae atu i reira, nehenehe e rave i teie nei ʻāpoʻoraʻa nā te ʻĒtārētia, te autahi nō te Metia. ʻĀpoʻoraʻa ʻĒtārētia, te autahi o te Metia, e ui ai terā tumu parau, te taʻata, nā ʻō tāua e parau te taʻata i mua i te arotahi mareva, te nanuraʻa o te miti, te taʻata, nāhea i te faʻaātea iāna, terā hoʻi rā mau taeaʻe, mau tuahine tō tātou i pārahi ra i Tuamotu mā, mea nāhea terā feruriraʻa parau, te ora mai i tā ʻoutou rururaʻa? ʻUa hau i te 10 matahiti teie nei i roto i te ʻĒtārētia nui, ʻia ruru mātou e pauroa te toru matahiti, ʻa parau, tuatāpapa i niʻa i te rauraʻa o te mau faʻanahoraʻa ʻohipa. E ʻua ravehia te tahi faʻaotiraʻa i te matahiti, i roto i terā ʻāpoʻoraʻa, i te matahiti 2023 maʻiri iho nei. I roto i te reira, e te taʻatoʻaraʻa o te ʻĒtārētia i roto i teie ao, e tiʻa iāna ʻia feruri nōna, te fenua tei reira te ʻĒtārētia, e tae noa atu nō te uʻi e haere mai nei. Nā hea rātou? Roto hoʻi i te ʻāpoʻoraʻa i tupu iho nei i Tonga, haʻapāpū mai nei i te parau nō teie 50 matahiti i mua ia tātou, e nanu te miti, nehenehe te mau motu riʻi o Tuamotu mā e moʻe i raro i te moana. E i teie tāua e nehenehe e faʻaea noa, e ani, e pure i te Atua, hōroʻa mai nei te māramaramaraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa nō teie mau tau i muri nei. 400, 300, tē vai ra te mau tamariʻi, faʻanahoraʻa tō te mau tamariʻi, e te mau ʻutuāfare, te roaraʻa o terā hepetoma rururaʻa nā ʻoutou. I roto i tā mātou faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia, terā mau tiʻa māʻitihia rātou, nā roto mai nā 49 rahiraʻa ʻāmuiraʻa te autahi nō te Metia i roto ia Pōrīnetia nei. E nōminohia, e māʻitihia, i roto i te hōʻē ʻāpoʻoraʻa, mai roto mai i te ʻāmuiraʻa, nehenehe ai terā mau tiʻa e tiʻa mai i roto i teie nei ʻāpoʻoraʻa, e parau i te manaʻo o terā mau feiā i roto i te ʻāmuiraʻa. Terā faʻaotiraʻa, terā parau nō te manahune, te reo o te Atua, terā taʻata riʻiriʻi i roto i te ʻāmuiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tōna reo ʻia faʻaroʻohia. Tā rātou e ʻāfaʻi mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa. Paraparau, faʻaʻite mai i te vāhi e nehenehe tātou e haere, e oti, pupū i mua i te Atua, nāna te faʻaotiraʻa hopeʻa, i hea tōna vārua e arataʻi ia tātou nō te mau tau i muri nei. Peretiteni, toru matahiti tō ʻoutou faʻaineineraʻa i terā rururaʻa, toru matahiti ʻua hiʻo ātea ʻoutou atoʻa i te fenua, i roto ā i te tupuraʻa, faʻatūʻatiraʻa i terā tumu parau, Nuʻuhiva mā, Nuʻuhiva i te matahiti 2026, 2027. Tei roto i tā mātou ʻōpuaraʻa. Nehenehe ai te ʻĒtārētia e haere i te mau vāhi, e faʻatupu haere i te mau rururaʻa, ʻia nehenehe atoʻa tō tāua nūnaʻa, ʻia ara mai, ʻia ʻite mai ē te ʻohipa ra te ʻĒtārētia nōna. Te feruriraʻa i te tahi mau feruriraʻa, nō Hiva, ʻo te hōʻē ia fenua tā mātou i manaʻonaʻo e haere nō te haʻapāpūraʻa i te tahi hiʻoraʻa, ʻeiaha mai te mea te au nō Hiva anaʻe. Vai ra Raromataʻi, te mau fenua mouʻa. Vai ra Makatea, teie vāhi huru teitei riʻi, pēnei e feruri atoʻa i reira. ʻAita e oti noa i te autahi. Tā mātou e parau nei, tē nanu nei te miti. E hiʻo nō tō tāua nūnaʻa nō Pōrīnetia nei, nā hea tātou? ʻEiaha e tīaʻi tae mai, e ara i teie nei ra, e faʻaineine, 50 matahiti i mua, ʻaita e maoro. Mea tīaʻi ai i teie mahana e feruri nā hea tātou nō teie mau tamariʻi nō ananahi. Peretiteni, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, ʻaita atu e poroʻi, maitaʻi te tere i te fenua Porapora, maitaʻi atoʻa i roto i teie nei rururaʻa. Māuruuru i te fārereiraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia Pōrīnetia farāni nei. Māuruuru maitaʻi. Rā mai, tūʻati atoʻa tātou i te fenua Porapora, tā tātou ʻāpī tūʻaro, i mātira tātou i te pāpaʻi nei te tupuraʻa i te tataʻuraʻa mātāmua nō te Porapora Hōrue Pauma, hauriʻi i te 20 rahiraʻa feiā tataʻu nō Tahiti, tō Raromataʻi, tō Porapora atoʻa ra, ʻua manaʻo hoʻi te tōmite taʻurua e pūai mai te mataʻi, ʻaita roa atu, piti tataʻuraʻa i tāpaʻohia nō teie mahana, hōʻē noa rā ʻo tei ravehia, faʻanahoraʻa ia o te freestyle, mau hōhoʻa ia o tā tātou e ʻite mai ra. Ō mai, i roto noa tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro hoʻi mai tātou i Tahiti nei, i roto noa tātou i teie nei tataʻuraʻa, ʻo tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia haʻaponaponaraʻa i te tino, ananahi pō ia i Manuiti, hauriʻi te 30 rahiraʻa mau māʻona, te faʻaineineraʻa tā tātou i ʻite mai i teie pō, mai roto mai tā Christine, tā Charlie, Heimanumanu Tahi, Oriano Tefau, tē haere roa atu e hiʻo nō tātou. Hora 4 i te poʻipoʻi, teie ʻo Christine Tahi i te fare tūʻaro nō te faʻaʻetaʻetaraʻa i tōna tino. Vahine teie ʻo tei mauna i te tiʻaraʻa Bikini Fitness i teie matahiti, e tataʻu atu ʻoia i roto i te tuhaʻa teitei, e ʻere i te mea ʻōhie inaha tē vai ra te ʻohipa. E nō te tāpae i teie faito tītauhia, e haʻapaʻo atoʻa te faito e te huru o te māʻa. Te ʻohipa ʻāpī o tāʻu i rave, ʻoia te faitoraʻa i te māʻa, e haʻapae i te mau ʻāminamina māʻa, faʻaʻore i te puaʻatoro nō te ʻamu i te moa tunu pape, nā reira atoʻa i te māʻa tupu, faʻaiti i te reiti, te ʻāhue tītona, e faʻataime atoʻa te mau piha ʻāriariaraʻa i te pō, faʻarahi i te pape, e faʻaʻore i terā inu kōkā. I te tahi aʻe pae, teie mai ʻo Charlie Bourne, 17 noa tōna matahiti, piahi teie i te fare haʻapiʻiraʻa Tōroʻa Hōtēra, ʻa toru matahiti i teie nei tōna faʻaoraraʻa i roto i teie tūʻaro. I teie mahana rahi te tiʻaturiraʻa i niʻa ia Charlie, i te matahiti maʻiri, ʻua mau mai te tahi tiʻaraʻa faʻahiahia i roto i te tuhaʻa o te mau taureʻa. Ce qui m'a motivé à faire la musculation, c'était plutôt les critiques parce que Te ʻohipa i tūraʻi iāʻu e faʻatupa i te kiro, ʻo te mau parau faʻaʻoʻo ia o tōʻu mau hoa, mea pōria roa vau i taua taime ra. ʻUa māuiui hoʻi ia vau, e terā rā, ʻua tāpeʻa vau i te paʻari, e ʻua faʻaoti vau e rave i te ʻohipa tūʻaro. Et c'est ce qui m'a poussé à tout donner à la salle. E tupu teie nei tataʻuraʻa haʻaponaponaraʻa tino i teie mahana māʻa i te hora 6 i te pō i te fare tūʻaro nō Manuiti i Paea. Taime tano atoʻa nō te faʻaineine i tō tātou mau māʻona nō te tataʻuraʻa South Pacific e tupu i teie matahiti i muri nei. Rā mai iho tātou ʻa taʻa ʻē atu ai i te huru ia o te reva i Tuhaʻa Pae mai nā pō nei, te uaraʻa i Rurutu e Urimatara, tohuhia te ua pūai nō te atuiraʻa pō nei, manaʻo hoa here mau tā tātou e fānaʻo mai mai roto mai te tāvana nō Ruru, tāvana Riveta, uiuihia atu e tō tātou nei pāpaʻi ia Veitiare Nauta. E nehenehe parau e nō te ua i Rurutu nei, manaʻo, tānini atu roa e Urimatara o e ahu, tapu i te raʻi, te ua, e rā te ua, e ua pūai mea marū noa. ʻAita atu e vai pūai nei, ʻaita mea pūai vai pūai. Te vaʻa i auro ra, tā mā tāʻu e ʻiʻo ra, ʻaita e mataʻi. Te reira te mea, mea vaʻa i auro, ʻaita e mataʻi. E ua hoa, mea te rā vau e te ʻore ānei, e fifi mea e tau nei mai, nō te mea te roa atu ra. ʻOra pae mātou e reva e ʻoe tupu ai, nō tāvana, ʻoe manureva nā te iti mai. Te reira pae e fifi nō te mea nō te pōiri, mea tāpupu roa te raʻi. Mai Tōna mau manaʻo uiuihia nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau hope roa atoʻa teie nei veʻa Tahiti nā tātou, roto maʻa te miti tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma e Davidson Bennett nō ʻō nei, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, maitaʻi ia tātou, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.